Does dim llawer o bobl yn yr unfed ganrif ar hugain bysai mynd ati i adeiladu bwthyn yn dilyn cynllun a steil yr hen amser. Ond dyna'n union beth mae Dorian Bwthyn o Trelech wedi wneud, a thalu teyrnged i'r hen ffordd Gymreig o fyw yn araf. Beth yw hanes y lle mae Dorian? Wel, mae'n Bwthyn Newydd wedi cael ei adeiladu a safle hen Bwthyn tŷ unnos. Faint o amser cymerodd chi adeiladu? Jyst bron y bod 6 mis. Mewn 6 mis? Ie. Oes yna rhywbeth ar ôl o'r hen di? Na, dim llawer. Mae go gyffredin beth mae dyn yn gallu'r creu dros nos yn dyfe. Ond mae'r y pren a ben y simau fawr, dwi wedi cadw hwnnw o'r bwthyn reiddiol. Ie, ni'n clywed y gwynt yn rio ti fas, ond mae'n glyd hyfryd mewn fan hyn, ynddo fe? Ni wedi defnyddio defnydd traddodiadol. Mae yna carreg wedi dod yn lleol, a wedyn mae yna llechi dyn ni ar y to, a wedyn ni wedi defnyddio calch wedyn tu fiwn a tu allan. Mae yna deimlad y bwthyn-aidd os oes yna fath air i'r tŷ, ond hefyd, chi wedi rhoi rhywbeth o spin modern iawn iddo fe, ynddo fe? Dwi'n teimlo bod yna syniadau traddodiadol efo'r groglofft, ond o'n i moyn dod â'r syniad lan i'r dydd heddi, ynddo fe. Mor fach yw'r tŷ, mae popeth yma, ynddo se? Odi. Gegin tu ôl, mae yna wely lan lofft, a wedyn mae yna tŷ bach ar y talced.